bantu amaknya. Walau lah kabah kini ku amak ku banyi. Kalau lah cucu pasti sayang bagi kita. Tabedo idik den baru matanggo karajo indah oi malang sagalo indah dapet bana nasi kok mentuo sambok sajo rupanya mentuo lah berang kabake awak. Usah didangan dek udah kata mentuo sabab panganannya yunan indah tatap lai. Nan mamilih udah kejunjungan diri ambo. Kini kok nyoberang tindak guna masuk hati. Den kurang iman mungkin den dia lah berjalan. Sadang diri adik kinilah 9 bulan. Di mata tanggung jawab kalau adik den tinggalkan. Di antara kita indah ada pertengkaran. Basuku dan dia untung adik lai sabar. Sadang diri adik lah bertambah barek jua. Menurut dukung dan anak kita kamar. Cik nak dicinta dek adik dua nanti bo. Kok dapet sepasang laki-laki jo padusi. Cik bantu abah nan cik bantu amaknya. Walau lah kabah kini ku amak ku banyi. Kalau lah cucu pasti sayang bagi kita.